Pipeline ওইখানে আছে। হ্যাঁ, পাইপলাইন ওইখানে আছে। রাস্তা যায়। আমরা পাইপ দিয়ে এখানে, এখানে ট্যাপ, ট্যাপ লয়, ট্যাপ লয়, স্যার। এখানে ইয়ে করো, যে সময় মাটি কাটবো, যে সময় মাটি কাটবো, তারপর কয়ে দেন এখানে পাইপলাইন আছে, হ্যাঁ। তারা আস্তে আস্তে পাইপলাইন। Oro halu kha kai. Oro halu kha kai, oro simi tlang kha kai. Moni level halu nai ta oro. Iyo bo do, borok khe omo agi lama ni do. Omo tei jang thaka hingke tabuk aro nai di do. Current pula, pillar tongmani. Jaga nai ka bohon tong do, jaga sai ni le. Tamo ekdom photo suka tei singke. Boron simi mo to oron, oron simi pa sta. Omo ki ya. Mo lama saka kai paka thang di. Lama saka kai, lama saka kai. Lama se je lama. Je lama khe samni. Je lama khe bongni khlai. Hingke o lama ni part to kom se kom oron simi atwi jora hingke o lama ni part bwswk no 2 ghonta, 3 ghonta. Chwng tabuk Sankhola bisini bisingo klaijak chini Twisa Kwthang kamio phaimani. O lama kwbangma bisi romwi no o lama kunu khlaijakya sorkari bhabe. Tabuk no apatoto it soling khlainani bagwi chwng o SDO, RD tei IO engineer bai khe nailaikha kami bisingtwi 1 kilometer o jaga bridge ni hoite 1 kilometer bisingo hapnai pura Lotmura para jora o lama wngnai. O lama wngkha hwnkhe o parani Twisa Kwthang tei Lotmura kamini borok rok tei watwi babo o phele phala hachamo tei himna nanglak. Taklaini simi borok o lama mannani bagwi chwng je chaitokmani abo success wngkha. Tabuk khe Kali Pujani poreni dinni simino o lamani samung yago naharjak sinai. Tei asa khaio o amchaini lukurokbo kha bachawano hinwi je chwng o lama twi tabuk jekunu rugi wngbo agini hai hacham watwi bakha khe phele phala tongglakha. Tabuk it soling wngkha hwnkhe apatoto cholwi mandrok chini lama wngnai. Hambai.